Iangahki omwi ese iet ei lamalam kawikawi seniei, pwil idan idaden pwalamwe. Pwe ni ahmw pwikin aluwei aluseni, pwonomwen wie likelikas. Oh mohngiong ie iangete wie likelikas. Pwe ni ahmw pwikin aluwei aluseni, pwonomwen wie likelikas. Oh mohngiong ie iangete wie likelikas. Iei keipweni pohn erekson nan pwutak Pikeniap, Sokehs. Re ketin kupwure sapwellimahr Melkahka wet me patohsang pahn kupwuren Isonahnken en Sokehs. Isonahnken en Sokehs patohwan wiliandi sapwellime aramas akan oh sekerehki pahn kupwuren Mwohnsapw. Mwohnsapw oko en ketin lapwdingiding oh limehda sapwellime koul pwoatet de Melkahka pwoatet. Mwohnsapw oko re ketin kupwure ni patohwan wiliandi Isohko, Mwohnsapw oko oh pahda sapwellimahr Melkahka pwoatet. Kalahngan. Keipweni imwin wasa lapalap, oh ken wetwet met nohn apwal. Ni aht pahn sohpai wawenengieng nan peikong en pahmwohto elipil. Ei ni aroaden kupwur, ni lipeikitsang namwen kasoh, oh malahlen pwuki. Ei, ei, irail sohpeidi. Re ketin kupwure wahu pad, pwilisang ni limahk ko. Kolonial sohpeidi ni limahk wehio. Wehio wehin pwapwale ni limahk iei kapwukohn wehi. At papah kelingapen wehi, limehda kasohre kopwur. Mengin kairoir iei sohpeidi. Kaso. aramas mour. At pwukoa kan iei at tungoal mour sang linahr, sende, kasohralahn, kasohralahn aramas mour. Oh ma lel en pwuki, iei ihr sohpeidi. kin loalidkihlo. Wehi sahlahng, kin mie kelekelehpw. Wehwehte ala atail kihno mihmi pelehng. Eri kapw serewi, ei rahn mwahu. Oh kempoakeda I pil lella ong nan atail peneinei. Kapw serewi, ei rahn mwahu. Kempoakeda I pil lella ong nan atail peneinei. Pwe paliwere iet I pahn kihla inenen pwurewe. Paliwere iet I pahn kihla inenen pwurewe. kapinga me kaselel. Soangen ahi kin lelki luk, oh I pil men kolokoluk. Sohte kak ien lokasango. Pwehki ong kisin style en rasehng ehu rosen. Sarada pahn ketipinen nan ong kisin mwetuwel. Os nan menlau keido, wie mwanginingin kihwei. Dahme I kin mwahuki, pwe ken kak wehwe. Pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Os nan kapinga me kaselel. Soangen ahi kin lelki luk, oh I pil men kolokoluk. Sohte kak ien lokasango. Pwehki ong kisin style en rasehng ehu rosen. Sarada pahn ketipinen nan ong kisin mwetuwel. Os nan menlau keido, wie mwanginingin kihwei. Dahme I kin mwahuki, pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Os nan kapinga me kaselel. Soangen ahi kin lelki luk, oh I pil men kolokoluk. Sohte kak ien lokasango. Pwehki ong kisin style en rasehng ehu rosen. Sarada pahn ketipinen nan ong kisin mwetuwel. Os nan menlau keido, wie mwanginingin kihwei. Dahme I kin mwahuki, pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Kalahngan en kupwur koaros me ketin iang kapkapaidoke, komw sang sapwellimar V6H Radio men Pohnpei. Me kin ketiket rehn tungoal iei sang dolonier kausok doaropwe pweinet Pohnpei State FSM. Maing ko, minit 18 palilahr kuloak 12. Mwohn atail pahn ketin popouswei nan sapwellimatail prokram en kameid, konehng kitail en pil pwurehng ketin karonge mwahngih pen audepen pakairpen iren mesen leng en nei limatail pei sarawi wet. Rahnwet Niepeng, Mahs 19, pahr 2026. Keperpen ilok laud Maslikin Paina Pali Epeng en wehin Pohnpei, Nimiete, oh e pahn lel kuloak 4 ni sohrahn en lakapw Nialem. Rahnwet Uloal, ni sohrahno kuloak 3 minit 33 daulih, mihmi ni piht 4.4. Uh ngalangal palien menseng en rahnwet mihmi ni piht 1.1 kuloak 9 minit 28 daulih. Oh pahn pil pwurehng loalehdo kuloak 3 minit 35 daulih mwurin souwas en rahnwet, piht 4.9. Oh pahn pil pwurehng ngalangal pwohnget kuloak 9 minit 47 daulih, mihmi ni piht 0.9. Rahnwet kisinieng ipipsang nanpwungen pali kapi, pali eir, kehlailki knot 5 nan awa 1. Ilok en mas loalen paina kan piht 2 de tikitik sang. Oh pali, Maslikin Paina kan pali Epeng pahn mihmi ni piht 6 kohda lel piht 7. Oh piht 4 nanpwungen pali mese pali Epeng. Oh pahn ketipin rahnwet ekei wasa kan pahn kak mie pesipeseng nansapwe. Karakar pahn mihmi ni dikri 37, kesik pengketau mihmi ni persent 20. Pwohnget kisinieng pahn ipipsang pali mese kehlailki knot 5 nan awa 1. Ilok en mas loalen paina kan pahn piht 2 de tikitik sang. Pali Epeng en Maslikin Paina kan pahn piht 6 kohda lel piht 7, nanpwungen pali mese pali Epeng piht 4. Oh pahn dewek en ekei wasa kan kak mie mwaramwarahken keteu pesipeseng nansapwe. Lomwlomwur pahn mihmi ni dikri 37, kesik pengketau persent 20. Oh lakapw Nialem, kisinieng pahn ipipsang pali mese kehlailki knot 5 kohda lel knot 10 nan awa 1. Ilok en mas loalen paina kan pahn piht 2 de tikitik sang. Maslikin Paina kan pali Epeng pahn piht 5 kohda lel piht 6, piht 4 nanpwungen pali mese pali Epeng. Oh pahn ekis ketipin ekei wasa kan pahn kak mie mwaramwarahken keteu pesipeseng nansapwe. Karakar pahn mihmi ni dikri 88, kesik pengketau mihmihte ni persent 20. Pwungen lakapw, pwungen Nialem, kisinieng pahn pil ipipsangte pali mese kehlailki knot 5 nan awa 1. Ilok en mas loalen paina kan duduwehte piht 2 de tikitik sang. Pali Epeng en Maslikin Paina kan piht 6 kohda lel piht 7, nanpwungen pali mese pali Epeng piht 3. Oh pahn ekis dewek en ekei wasa kan kak mie mwaramwarahken keteu pesipeseng nansapwe. Lomwlomwur pahn mihmi ni dikri 37, kesik pengketau mihmihte ni persent 20. Uwen karakar me alahldi aio mihmi ni dikri 88, lomwlomwur en nimenseng en rahnwet mihmi ni dikri 36. Uwen keteu me mweredi awa 24 sipelelahr leledo nimenseng en rahnwet mihmi ni inches 0.03. Met me wiadahr uwen me mweredier nan sounpwong en Mahs, de sounpwong en March, mihmi ni inches 7.34. 7.34. Ketipin pahn kihrsang ni limatail pei sarawi wet kuloak 6 minit 37 ni soutik en rahnwet, dakada nimenseng en lakapw kuloak 6 minit 31 daulih. A iei met pakairpen iren mesen lengen nin limatail pei sarawi wet ong rahnwet Niepeng, Mahs 19, pahr 2026, lellahng pwungen Nialem, Mahs 20, pahr 2026. Good afternoon, ladies and gentlemen, boys and girls. Here is our recap of our weather report for today, Thursday, March 19, 2026. Ice surf advisory now remains in effect along north-facing reefs until 4 a.m. tomorrow morning, Friday morning, 4 a.m. Friday morning. High tide this afternoon, 3:35 p.m., will be 4.9 feet. Low tide tonight, 9:47 p.m., will be 0.9 foot. Today, southwest wind 5 knots, wind waves 2 feet or less, north swell 6 to 7 feet, and northeast 4 feet, and it will be mostly sunny with isolated thunderstorms. Highs in the nearest 87 degrees. Chances of showers is at 20%. Tonight, east wind 5 knots, wind wave 2 feet or less, north swell 6 to 7 feet, 4 feet on the northeast side, and it will be partly cloudy with isolated showers and thunderstorms. Lows in the 77 degrees, chances of showers remain at 20%. Friday, east wind 5 to 10 knots, wind wave 2 feet or less, north swells 5 to 6 feet and 4 feet on the northeast side. It will be partly sunny with isolated showers and thunderstorms. Highs near 88 degrees, chances of showers remains at 20%. Tomorrow night, Friday night, east wind 5 knots, wind waves 2 feet or less, north swell 6 to 7 feet, and northeast 3 feet. It will be partly cloudy with isolated showers and thunderstorms. Lows around 77 degrees, chances of showers still remain at 20%. Highest temperature recorded yesterday was 88 degrees. Lowest temperature this morning, 76 degrees. Rainfall for the past 24 hours till this morning, 0.03 inches or 0.03 inch. That makes it total for this month of March, 7.34 inches. And the sun will set this evening at 6:37 p.m., rises tomorrow morning at 6:31 a.m. This is our weather report for today until tomorrow night, Friday night. And I thank you so very much for tuning in to the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, 88.3 megahertz on your FM radio dials, V6AH YouTube, Facebook page, live feed, V6AH website, and FSMTC Cable TV channel 22. Ladies and gentlemen, boys and girls, it's 12:26 p.m. And I wish you the very best of the remainder of today, Thursday afternoon, March 19, 2026. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, iei met pakairpen iren mesen leng en lil matail pei sarawi wet, me kak sansal ong kupwur akan nan ansou kiset. Minit 26 pelehlahr kuloak 12, kitail pahn ketin sakali kokouswei nan sapwellimatail prokram en kamwei. Iet I call me re pahn ketikihki medek wet nohn apwal, samwasamwe. Komw wehwehdohng PUC ong doadoahk en deiwarawar ni keilen alelap akan en Pohnpei. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni telephone nempe 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiweisang V6AH Radio. kin keneinei reh. Duwehte soahng me lingan kan ketlahng. I men teng ahi kowe, we kin keneinei reh. Duwehte rohs me lingan kan ketlahng. Komw dehr doadoahk de sapwasapw karanih sahl en tuhkehn lioal kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeisang V6AH Radio. Kaseleh, kaseleh, ia kweli oranani, pokiti no pote, oiora aliali. Kaseleh, kaseleh, ia kweli oranani, pokiti no pote, oiora aliali. Kaseleh, kaseleh, ia kweli oranani, pokiti no pote, oiora aliali. Kaseleh, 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 yeah, everyone, Micronesian family, family, family. Komw mwahngih me sohte mweimwei udekiong kiris nan paipen sink kan me ulahng sewer line kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeisang V6AH Radio. iang kapaiduke komw sang sapwellimar V6H Radio, elen Pohnpei. Kitail ketin kamwaidkihla mehlel kisang koul kaselel, sampwilin koul Kouselewi, Reggie Lawrence, kihda tungoal koul, kolahr mwenmwen ial kesou pwehki uwen poakohng. Oh pepeiweng kupwur kan sang sapwellimar V6H Radio, elen Pohnpei. Minit 6 sipelelahr kuloak 1, kitail pahn ketin karukamala mwahngih pen audepen pakair, kesempwal pakair en kepin salehdala me patopato nan sapwellimar V6H radio station. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahi. Ketin Pohnpei, de Yulida, Yuli, Earl Marley koaros nan wehin Pohnpei, oh de kehn mwurin koaros en mwahngih patohwan me soun Pohnpei, de Kilehdo, Kile Marley, patohier nan ah tungoal seiloak soupwur, pwungenaio Niare, Mahs 17, pahr 2026, kuloak 11. Peneinei en mwahngih de patohwan paliwaren soun Pohnpei, de Kilehdo, Kile Marley, kasuwed patopato nan morgue, mwenmwenien Pohnpei, oh pahn kapidoisang nan morgue rahnwet, Niepeng, Mahs 19, pahr 2026, kuloak 1 mwurin souwas, oh pahn inenla ni en peneinei wasa nan kousapw Peidie nan wehin Sokehs. Peneinei kosonnedier me paliwaren soun Pohnpei, de Kilehdo, Kile Marley, pahn patohwan nekinekdi lakapw Nialem, Mahs 20, pahr 2026, kuloak 3 mwurin souwas, nan arail tungoal wasa nan kousapw Peidie nan wehin Sokehs. Pahn patohwan kapwuriamwei pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahi. Ketin kohn Peidie, de Yulida, Yuli Earl Marley, koaros nan wehin Pohnpei, maslikin Pohnpei, de kehn mwurin koaros en mwahngih de patohwan me soun Pohnpei, de Kilehdo Marley, patohier nan ah tungoal seiloak soupwur, pwungen Niare, Mahs 17, pahr 2026, kuloak 11. Peneinei en mwahngih de patohwan me paliwaren soun Pohnpei, de Kilehdo, de Kile Marley, kansuwed patopato nan morgue ni mwenmwenien Pohnpei oh pahn kapidoisang nan morgue rahnwet, Niepeng, Mahs 19, pahr 2026, kuloak 1 mwurin souwas, oh pahn inenla ni en peneinei wasa nan kousapw Peidie nan wehin Sokehs. Peneinei pil kosonnedier me paliwaren soun Pohnpei, de Kilehdo, Kile Marley, pahn nekinekdi lakapw Nialem, Mahs 20, pahr 2026, kuloak 3 mwurin souwas, nan arail tungoal wasa nan kousapw Peidie nan wehin Sokehs. Pakair kesempwal, pakair en kepin saliekala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Kentingkon PTA de Youth Leader Mardi koaros nan wehin Pohnpei, oh deken Mortlok, Maslikin Pohnpei koaros. Koaros en mwahngih de patohwan me sounkohn PTA de Kledo Dillon Marlik patohier nan ah tungoal seiloak soupwur pwungen Niare, Mahs 17, pahr 2026, kuloak 11. Peneinei en mwahngih de patohwan me patohwan sounkohn PTA de Kledo Dillon Marlik ansou wet pahn kapwtehsang nan morgue mwohn wenien Pohnpei. Rahnwet, Niepeng, Mahs 19, pahr 2026, kuloak 1 mwurin souwas, oh pahn inenla ni en peneinei wasa nan kousapw PTA nan wehin Sokehs. Peneinei koasoanehdier me paliwaren sounkohn PTA de Kledo Dillon Marlik pahn nekinekdi lakapw Nialem, Mahs 20, pahr 2026, kuloak 3 mwurin souwas, nan arail tungoal wasa nan kousapw PTA nan wehin Sokehs. Pakair kesempwal, pakair en kepin saliekala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Kentingkon PTA de Youth Leader Yuli Marlik koaros nan wehin Pohnpei, oh deken Mortlok kan koaros. Koaros en mwahngih oh patohwan me sounkohn PTA de Kledo Dillon Marlik patohier nan ah tungoal seiloak soupwur pwungen Niare, Mahs 17, pahr 2026, kuloak 11. Peneinei en mwahngih de patohwan me paliwaren sounkohn PTA de Kledo Dillon Marlik pahn kapwtehsang nan morgue mwohn wenien Pohnpei rahnwet, Niepeng, Mahs 19, pahr 2026, kuloak 1 mwurin souwas, oh pahn inenla ni en peneinei wasa nan kousapw PTA nan wehin Sokehs. Peneinei koasoanehdier me paliwaren sounkohn PTA de Kledo Ilimarlik pahn nekinekdi lakapw Nialem, Mahs 20 pahr 2026 kuloak 3 mwurin souwas. Nan arail tungoal wasa, nan kousapw Pidie, nan wehin Sokehs. Pahn patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Edingkohn Pidie, de Yulida, Yuli Ehr Marlik, koaros nan wehin Pohnpei, oh deken mwodlok kan koaros. Koaros en mwahngih de patohwan me Soukohn Pidie, de Kilehdo Kilep Marlik, patohiong nan ah tungoal seiloak soupwur, pwungen Niare, Mahs 17 pahr 2026 kuloak 11. Peneinei en mwahngih de patohwan me paliwaren Soukohn Pidie, de Kilehdo Kilep Marlik, ansou wet patopato nan morgue, oh pahn kapitoi kuloak 1 mwurin souwas en rahnwet Niepeng, Mahs 19 pahr 2026. Oh pahn inenen iang peneinei wasa nan kousapw Pidie nan wehin Sokehs. Peneinei koasoanehdier me paliwaren Soukohn Pidie, de Kilehdo Kilep Marlik, pahn nekinekdi lakapw Nialem, Mahs 20 pahr 2026 kuloak 3 mwurin souwas, nan arail tungoal wasa, nan kousapw Pidie, nan wehin Sokehs. Iei me soutupen pakair, kesempwal pakair en kepin salehdala, me kak en sansalehng kupwur kan ansou kiset. Minit 23 pelehlahr kuloak 1 kitail pahn ketin sapahl pepous wei nan sapwellimatail prokram en kaweid. You drive me crazy. You drive me crazy. See when you get on the floor, cha-cha reggae all night long. Oh yeah. You get on the floor, cha-cha reggae all night long. Everybody feeling irate. Everybody feeling irate. Feel irate, man. I feel that Johnny De La Boomers. Say my brother, my Lord, chilling on the docks. I feel bad, Johnny, hearing rumors. Oh yeah. Say my brother, my Lord, chilling on the docks. Everybody feeling irate. Ihmw serpin, Samati Babino. So in my summer, one on one, you drive me crazy. Oh yeah. Oh yeah. Ooh. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaiduke, komw kamweit sang sapwellimar V6H Radio, elen Pohnpei. E kin ketiket rehn tungoal ngehi sang Dolonier Kousapw Doaropwe wehin wet Pohnpei State FSM. Maing ko, minit 28 pelilahr kuloak 1 nan sapwellimar V6AH radio station. Komw nantihong kin kasuhtik pihl. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni nempen telephone 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Okay, the announcement from the FSM Development Bank Corporate Office, P.O. Box M, Kolonia, Pohnpei FM 96941. Position announcement number 2026-02. Expiration date, April 4, 2026. It is the policy of the FSM Development Bank that FSM citizens be given first priority for employment consideration with other Micronesians. U.S. citizens and other nationals will be utilized in positions for which no qualified FSM citizens are available. Position: loan officer. Location: FSM Development Bank, Chuuk Branch Office, Weno, Chuuk, FSM. Salary is $25,000 per annum. General duties and responsibilities, illustrative only. Provides information regarding the bank services, functions, loan procedures and business advantages to potential customers and clients. Two, interviews applicants for loan and compiles all necessary data regarding the client's proposed projects. Inform clients regarding the bank's requirements and standards for loans. Negotiates and explains terms and conditions of loans to applicants. Issues applications and other lending documents. Three, assist applicants in completing the loan applications, related documents, and or direct them to appropriate agencies for assistance. Ensures that all loan applications and all properly ensures that all loan applicants or applications are properly documented, assesses the economic and financial viability of proposed projects in terms of management experience, technical abilities, marketing, and financial capabilities. Five, prepares loan packages in standard formats for review by the credit committee. Six, administers the disbursement of loan funds to approved projects. Seven, ensures that borrowers fulfill the terms and conditions set out in loan documents and lending guidelines, monitors project progress via reports and with visit to the project sites, pursues the collection of loan payments on current and delinquent loans, provides assistance to clients with problem accounts within the established policies and procedures of the bank, reports progress regarding such loans to the branch manager and the senior vice president, CEO, and implements instructions accordingly, and performs other duties as assigned. Qualification requirements: bachelor's degree in accounting, finance, business administration, economic or related fields from a four-year college or university, plus 1 to 2 years related work experience and or training, ability to read, analyze, and interpret general business proposals, technical procedures, or governmental regulations, ability to perform economic and financial analysis on loan packages, ability to write reports, business correspondence, and procedural manuals, ability to effectively present information and response to questions from clients, customers, and the general public, ability to work with mathematical concepts such as fractions, percentages, ratios, and proportions to practical situations, and ability to interpret a variety of instructions furnished in writing, oral diagram, or schedule form. Must have valid driver's license. Filing instructions: all applications, curriculum vitae, and at least three letters of references shall be completed and submitted to FSM Development Bank corporate office in Kolonia, Pohnpei, or any of the FSM Development Bank branch offices in Chuuk State, Kosrae State, and Yap State. You may mail to FSM Development Bank Headquarters, P.O. Box M, Kolonia, Pohnpei FM 96941, or you can email to info@fsmdb.fm or visit the website www.fsmdb.fm. Thank you very much. Mehn kapehse ong tohn wehin Pohnpei. Mehn kapehse wet kaunopada pwehn kak sakarehki de kalelehki kapehsehki wehi pokon en Pohnpei Ong kesikpen kalaudehla nan pweinen lioal, gas de pil diesel ape, sang ni kahpwal en mwekid en mahwen me wiewiawi nanpwungen wehi laud akan nan Middle East de Middle Persia. Nan irair wet, ansou wet, mwekid en pweinen soahng pwukat laudkilahr percent 55 sang nan wihk kei samwalahr, oh pweinen gas de pil mehn dakadakadaur kan nan wehwe kan lelehr pweipwei keieun laud nan pahr 2022 me pil iangehr elehda kapwailaudla pwukat. Ihme pwukat me elehda kesikpen pweilaudlahn sahpis pwukat nan kahndepe kapatapat en Micronesia wet. Pilahn de wiepen apwalipen kahpwal wet iei me iangahki de pwehn kak apwalih oh kaunop kitail ong kahpwal wet, a iet wiepen doadoahk kan me sapwellimatail palien Vital FSM Petroleum patohwan wiewia. Keieu, pali wet audehdahr tank kan de wasahn nahk gas, oil de diesel ape pwehn kak kolehng wehi wet dipwisou de tehte pwukat nan ansou kan me sohp pahn kin pwandala. Keriau, pali wet pil pahn nantihong wia wehwehng pali kan nan wehi laud kan me kin sahpiskihong kitail tehte pwukat, pwe sahpis pwukat dehr uhdi, oh kahndepe kapatapat wet en Micronesia oh Nauru. Pali wet pil pahn pwukoahki tetehk oh kapehsekiong wehin Pohnpei wekidekla karuwaru kan. Eri ma mie iren keinemwe de kalelapak, a komw salehde keker nempehn dehmwa de telephone 320-6364. Kalahngan en kupwur koaros. A iei met pakair kan me kak konehng en pil pwurehng sansal nan kupwur kan. Maing ko, minit 40 sipelelahr kuloak 1 de minit 20 mwohn kuloak 2 nan sapwellimar V6AH radio station. Kitail pahn ketin sapahl pepehswei nan sapwellimatail prokram en kaweid. Komw mwahngih me komw sohte kak dipwahsang kisin laud pin kan ni mihter en lioal kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeisang V6AH Radio. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapwkapweidohng komw sang sapwellimar V6AH Radio, kalahngan Pohnpei. Maing ko, minit 53 pelehlahr kuloak 1 de minit 7 mwohn kuloak 2. Pwehn pil peki oh suwedih nan sapwellimatail prokram en komwi, iet koul me oaralap kin kadirihki. Oh tier raunete tepier. Ei soumwahu lemleme me I pahn pil iang omw markeisun. Samwasamwaer. Thank you. Here's another one for you. We got Geechee Boy, Lava Lava, Wawa, Ray, and Rude Boy. Yeah. Duwehte. led the locals and rebelled against the German soldiers, in which the soldiers put an end to them on Pohnpei land. Kaselehlie. Kaselehlie. semsema. Rahno me komw mwahuiala ie, nan mwahuiada noumw Kauno, limpoakpen emen kolokol komwahl. Ne komwahl sehd uhdahn semsema. Rahno me Nan mour, komwahl en sehd semsemen. Mehla deri kan kamwidpeseng. Pwe mehkot me kos kapasepene, e soh emen kak en kamwidpeseng. De uhdahn komwahl sehd limpoakpene semsemen. Semsema. Ansou me pwang. Semsema. Sang rahno me de mwahuiala. Mehla deri me kak kamwidpeseng semsema. Nan mour, komwahl uhdahn pasenkihda ko. Pasenkihda ko. Pwe deri me kihong kisasi mour. De ih me seksepkihda pwopwoud. Komwahl anahne semsema. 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 Ansou me pwang. Semsema. Sang rahno me de mwahuiala. Mehla deri me kak kamwidpeseng semsema. Semsema. Ansou me pwang. Semsema. Sang rahno me de mwahuiala. Mehla deri me kak kamwidpeseng semsema. Pwe Nan mwowe ko kelehpw sampah. Nan mour wet ko kelehpw. Me kin momourki sampah. A ia duwen atail pahn keseiala? Mwein mehla tepin. Oh, solahr mie karasehiong. Mwein omw peren tohtohla. Me ke solahr tamanikin ie. Iei uwen ahi kin kesempwalki. Omw peren wehi poakohng. Oh, solahr mie karasehiong. Kaselellei. Ni ei kelekele. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, kitail kin kapaiduke komwkomwei sang sapwellimar V6H Radio, elen en Pohnpei. Minit 51 pelehlahr kuloak 3, de minit 9 mwohn kuloak 4. Kaselehlie. Ask Amy where this call comes from. Oh, I hope that you won't end up here. If your new romance turned out a failure, here's where to find me, my dear. I'm just on the blue side of lonesome, next to the Heartbreak Hotel, in a tavern that known as the Teardrops, on a bar stool, not doing so well. The floor has a carpet of sorrow, but no one can sweep in the aisles. And they say someone broke the bar mirror with only the cost of a smile. The hands on the clock never alter, or things never change in this place. There's no present, no past, no future, where the ones who have lost in love's way. I'm just on the blue side of lonesome, right next to the Heartbreak Hotel, in a tavern that known as Three Teardrops, on a bar stool, not doing so well. I'm just on the blue side of lonesome, right next to the Heartbreak Hotel, in a tavern that known as Three Teardrops, on a bar stool, not doing so well. On a bar stool, not doing so well. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaiduke komwi sang sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Me kin ketiket ire tungoal ngehi sang dolon ier kousapw doaropwe wehin Pohnpei State FSM. Ahi ko kitail ketin kamweidkihla ngilen kesempwal kaselel sang mwahnakapw, kompoakepahtail mwahnakapw Daniel Isaac, ngilen mwahu kadeik koul, ia tungoal koul, ira soungehr pil pwoat pwilipwili sang pohn nahna. 4 minit 38 pelehlahr kuloak 4. Mwohn atail pahn ketin pepous wei nan sapwellimatail prokram en kameid, a konehng kitail en pil pwurehng ketin kaperenpene mwahngihpen audepen pakair sakarada kesempwal, sakarada en kepin salehdala ehu me patopato nan sapwellimatail V6AH radio station. Sakarada kesempwal, sakarada en kepin salehdala. Sakarada pahn kupwuren Soahngoro Kuh, Nahnkeniei Kuh, Nepenmar Madolenihmw, Oronmaka Madolenihmw. Peneinei kompoake pahn Wahnpoaron Nelson N. Pellep, Isoukompwol Madolenihmw, oh Ketporon Liekes T. Pellep, de Ketkompwol Madolenihmw, koaros nan wehin Pohnpei, lellahng maslikin Pohnpei. Koaros en mwahngih oh patohwan me Wahnpoaron Nelson N. Pellep, Isoukompwol Madolenihmw, angehr malipilipen Kauno nan Asheville, North Carolina, February 12, pahr 1926. Koasoandier me paliwaren Wahnpoaron Nelson N. Pellep, Isoukompwol Madolenihmw, pahn peidiong wehin Pohnpei lakapw Nialem, Mahs 20, pahr 2026, kuloak 3 mwurin souwas. Paliwaren Wahnpoaron Nelson N. Pellep, Isoukompwol Madolenihmw, pahn patohdahsang deketik patohla Legislature Chamber, Peilapalap, oh patohdahla ni tehnpas sarawi en mwomwohdiso en Wapar nan kousapw Wapar wehin Madolenihmw, oh sapahl ah tungoal ihmw Wapar nan kousapw Wapar nan wehin Madolenihmw. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Wahnpoaron Nelson N. Pellep, Isoukompwol Madolenihmw, pahn patohwan nekinekdi rahn kaunop, Mahs 21, pahr 2026, kuloak 4 mwurin souwas. Pahn patohwan kapwurehng sakarada kesempwal, sakarada en kepin salehdala. Sakarada pahn kupwuren Soahngoro Kuh, Nahnkeniei Kuh, Nepenmar Madolenihmw, Oronmaka Madolenihmw. Peneinei kompoake pahn Wahnpoaron Nelson N. Pellep, Isoukompwol Madolenihmw, oh Ketporon Liekes T. Pellep, de Ketkompwol Madolenihmw, koaros nan wehin Pohnpei, lellahng maslikin Pohnpei. Koaros en mwahngih oh patohwan me Wahnpoaron Nelson N. Pellep, Isoukompwol Madolenihmw, angehr malipilipen Kauno nan Nashville, North Carolina, February 12, pahr 2026. Koasoandier me paliwaren Wahnpoaron Nelson N. Pellep, Isoukompwol Madolenihmw, pahn peidiong wehin Pohnpei lakapw Nialem, Mahs 20, pahr 2026, kuloak 3 mwurin souwas. Paliwaren Wahnpoaron Nelson N. Pellep, Isoukompwol Madolenihmw, pahn patohdahsang deketik patohla Legislature Chamber, Peilapalap. Oh patohdahla ni tehnpas sarawi en mwomwohdiso en Wapar mehn kousapw Wapar wehin Madolenihmw. Oh sapahlih tungoal Wapar nan kousapw Wapar nan wehin Madolenihmw. Peneinei patohwan kosonnedier me paliwaren Wahnpoaron Nelson N. Pelep, soukompwul Madolenihmw, pahn patohwan nekinekdi Rahn Kaunop, Mahs 21, pahr 2026, kuloak 4 mwurin souwas. Sakarada kesempwal, sakarada en kapinsalehda. Sakarada pahn kupwuren Soahngoro U, Nahnken U, Lepenmwar Madolenihmw, Ourenmaka Madolenihmw. Peneinei o kompoakepahn Wahnpoaron Nelson N. Pelep, de soukompwul Madolenihmw, oh ketipoaron Nieves G. Pelep, de kedikompwul Madolenihmw, koaros nan wehin Pohnpei, de nan maslikin Pohnpei. Koaros en mwahngih oh patohwan me Wahnpoaron Nelson N. Pelep, de soukompwul Madolenihmw, patohwanahngehr malipilipen Kauno nan Asheville, North Carolina, February 12, pahr 2026. Koasoandier me paliwaren Wahnpoaron Nelson N. Pelep, de soukompwul Madolenihmw, pahn peikiong wehin Pohnpei lakapw Nialem, Mahs 20, pahr 2026, kuloak 3 mwurin souwas. Paliwaren Wahnpoaron Nelson N. Pelep, de soukompwul Madolenihmw, pahn patohdahsang Depetrik, patohla Legislature Chamber, Peilapalap, oh patohdahla ni tehnpas sarawi en mwomwohdiso Wapar, nan kousapw Wapar, wehin Madolenihmw. Oh sapahlih tungoal Wapar nan kousapw Wapar nan wehin Madolenihmw. Peneinei patohwan koasoanedier me paliwaren Wahnpoaron Nelson N. Pelep, de soukompwul Madolenihmw, pahn patohwan nekinekdi Rahn Kaunop, Mahs 21, pahr 2026. Kuloak en nekinekdi kuloak 4 mwurin souwas. Sakarada kesempwal, sakarada en ketin salehdala. Sakarada pahn kupwuren Soahngoro U, Nahnkeniei U, Lepenmwar Madolenihmw, Orenmaka Madolenihmw, peneinei kompoake pahn Wahnpoaron Nelson N. Pelep, de Soukompwul Madolenihmw, oh Ketpoaron Iehpes T. Pelep, de Ketkompwul Madolenihmw, koaros nan wehin Pohnpei, maslikin Pohnpei. Koaros en mwahngih oh patohwan me Wahnpoaron Nelson N. Pelep, de Soukompwul Madolenihmw, angehr malipilipen Kauno nan Asheville, North Carolina, Pwehpweri 12, pahr 2026. Koasoandier me paliwaren Wahnpoaron Nelson N. Pelep, de Soukompwul Madolenihmw, pahn peikiong wehin Pohnpei lakapw Nialem, Mahs 20, pahr 2026, kuloak 3 mwurin souwas. Paliwaren Wahnpoaron Nelson N. Pelep, de Soukompwul Madolenihmw, pahn patohdahsang depehtik patohla Legislature Chamber, Keilapalap, oh patohdahla ni tehnpas sarawien mwomwohdiso en Wapar nan kousapw Wapar, wehin Madolenihmw, oh sapahlih eh tungoal ihmw Wapar nan kousapw Wapar nan wehin Madolenihmw. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Wahnpoaron Nelson N. Pelep, de Soukompwul Madolenihmw, pahn patohwan nekinekdi rahn Kaunop, Mahs 21, pahr 2026, kuloak 4 mwurin souwas. Sakarada kesempwal, sakarada en ketin salehdala. Sakarada pahn kupwuren Soahngoro U, Nahnkeniei U, Lepenmwar Madolenihmw, Orenmaka Madolenihmw, peneinei kompoake pahn Wahnpoaron Nelson N. Pelep, de Soukompwul Madolenihmw, oh Ketpoaron Iehpes T. Pelep, de Ketkompwul Madolenihmw, koaros nan wehin Pohnpei, maslikin Pohnpei. Koaros en mwahngih oh patohwan me Wahnpoaron Nelson N. Pelep, de Soukompwul Madolenihmw, angehr malipilipen Kauno nan Asheville, North Carolina, Pwehpweri 12, pahr 2026. Koasoandier me paliwaren Wahnpoaron Nelson N. Pelep, de Soukompwul Madolenihmw, pahn peikiong wehin Pohnpei lakapw Nialem, Mahs 20, pahr 2026, kuloak 3 mwurin souwas. Paliwaren Wahnpoaron Nelson N. Pelep, de Soukompwul Madolenihmw, pahn patohdahsang depehtik patohla Legislature Chamber, Keilapalap, oh patohdahla ni tehnpas sarawien mwomwohdiso en Wapar nan kousapw Wapar, wehin Madolenihmw, oh pil sapahlih eh tungoal ihmw Wapar nan kousapw Wapar nan wehin Madolenihmw. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Wahnpoaron Nelson N. Pelep, de Soukompwul Madolenihmw, pahn patohwan nekinekdi rahn Kaunop, Mahs 21, pahr 2026. Kuloak en nekinekdi kuloak 4 mwurin souwas. Iei met sakarada kesempwal, sakarada en kepin salehdala, pwe kak en sansal kupwur akan en ansou kiset. Minit 57 sikilela kuloak 4 de minit 3 mwohn kuloak 5. Sawas en pasapen duwepenehte. Kowe me kaweid kin aht mour. Sehse siwin, nenen me sounpei kan ruwesop. Eri karonge kan sata prai, ia karusen riafi. Kaping seri, ora kan ralets, warara kan twinsen, waren saikorot, ora kan perte. Arki kapok, uset tingeri ave karawei, so simi fokunie, dogon na akat so panara karato. Komw dehr doadoahk de sapwasapw karanih sahlen tuhpene lioal kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC customer service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeisang V6AH Radio. Komw mwahngih me sohte mweimwei udekiong kiris nan paipen sink kan me ulahng sewer line kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC customer service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwihsang V6AH Radio. Komw mwahngih me komw sohte kak dipwahsang kisin log pin kan ni meter en lioal kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. kan. Pwe Komw mwahngih me PUC kak sawas kaweid ong ukapw en pihl ni tehnpas akan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC customer service ni nempen delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, kitail ketin kapwkapwurehiong sang kapwkapwurehiong sapwellimen V6AH Radio en Pohnpei. Minit 59 pelehlahr kuloak 5, de minit 1 mwohn kuloak 6. Mwohn pepous mwein nan sapwellimatail program en kaweid. A iet pakair me pil kak konehng en pil pwurehng sansalehiong kupwur akan. Mehn kapehse ong wehi pokon en Pohnpei, mehn kapehse wet kaunopada pwehn kak sekerehki de kapehseki wehi pokon en Pohnpei ong kesikpen kapweilaudlahn oil, gas de pil diesel ape sang ni kahpwal en mwekid en mahwen me wiewiawi nanpwungen wehi laud akan nan Middle East de Medo-Persia. Nan irair wet, ansou wet mwekid en pweinen soahng pwukat laudkilahr percent 55 sang nan wihk riau patohlahr, oh pweinen gas de pil mehn dakadake nan wehwe kan lelehr pweipwei keieu laud nan pahr 2022 me pil iangehr alehda kahpwal kapweilaudla pwukat. Ih me pwukat me alehdahr kesikpen pweilaudlahn sahpis pwukat nan kandeke kapatapat wet. Pilahn de wiepen epwelpen kahpwal wet pwehn kak apwalih oh kaunop kitailda ong kahpwal wet, a iet wiepen doadoahk kan me sapwellimatail palien Vital FSM Petroleum patohwan wiewia. Keieu, pali wet audaudehla tank kan de wasahn nahn gas, oil de diesel pwehn kak kolehng wehi wet dipwisou de tehte pwukat nan ansou kan me sohp pahn kin pwandala. Pali wet pil pahn nantihong wia wehwehong pali kan nan wehi laud kan me kin sahpiskihong kitail tehte pwukat, pwe sahpis pwukat dehr uhdi ong kandeke kapatapat en Micronesia oh Nauru. Pali wet pil pahn pwukoahki tetehk oh kapehseikihong wehi Pohnpei wekidekla karuwaru kan. Eri ma mie iren keinemwe de kalelapak, a komw saledek eker nempehn dengwa telephone 320-6364. Kalahngan en kupwur koaros. Pakair, the announcement from the FSM Development Bank Corporate Office, P.O. Box M, Kolonia, Pohnpei, FM 96941. Position vacancy number 2026-002, closing April 4, 2026. It is the policy of the FSM Development Bank that FSM citizens be given first priority for employment consideration with other Micronesians. U.S. citizens and other nationals will be utilized in positions for which no qualified FSM citizens are available. Position, loan officer. Location, FSM Development Bank, Chuuk Branch Office, Weno, Chuuk, FSM. Salary is $25,000 per annum. General duties and responsibilities, illustrative only. Provides information regarding the bank's services, functions, loan procedures, and business advantages to potential customers and clients. Two, interviews applicants for loans and compiles all necessary data regarding the client's proposed projects. Inform clients regarding the bank's requirements and standards for loans. Negotiate and explain terms and conditions of loan to applicants. Issues applications and other lending documents. Three, assist applicants in completing the loan applications, related documents, and or direct them to appropriate agencies for assistance. ensures that all loan applicants or applications are properly documented. Four, assesses the conditions or assesses the economic and financial viability of proposed projects in terms of management experience, technical abilities, and marketing and financial capabilities. Prepare loan packages in standard format for review by the credit committee. Number six, administers the disbursement of loan funds to approved projects. Number seven, ensures that borrowers fulfill their terms and conditions set out in loan documents and lending guidelines. Monitors projects progress via reports and with visit to the project sites. Number eight, pursues the collection of loan payments on current and delinquent loans. Provides assistance to clients with problem accounts within the established policies and procedures of the bank, and report progress regarding such loans to the branch manager and the senior vice president, CEO, and implements instructions accordingly. And last but not least, performs other duties as assigned. Qualification requirements: bachelor's degree in accounting, finance, business administration, economics, or related field from a four-year college or university, plus 1 to 2 years related work experience and/or training. Ability to read, analyze, and interpret general business proposals, technical procedures, or governmental regulations. Ability to perform economics and financial analysis on loan packages. Ability to write reports, business correspondence, and procedural manuals. Ability to effectively present information and response to questions from clients, customers, and the general public. Ability to work with mathematical concepts such as fractions, percentages, ratios, and proportions to practical situations. Ability to interpret a variety of instruction furnished in writing, oral diagram, or schedule form, and must have a valid driver's license. Filing instructions: all applications, curriculum vitae, and at least three letters of references shall be completed and submitted to FSM Development Bank Corporate Office in Kolonia, Pohnpei, or any of the FSM Development Bank branch offices in Chuuk State, Kosrae State, and Yap State. Or you may mail to FSM Development Bank Headquarters, P.O. Box M, Kolonia, Pohnpei, FM 96941, or email to info@fsmdb.fm, or visit the website www.fsmdb.fm. Thank you very, very much. Ahi met pakair kan me kak oh konehng en pil pwurehng sansal en kupwur kan, Maing minit 8 pelehlahr kuloak 6 nan sapwellimar V6AH radio station, kitail pahn ketin sapahl, ketin popohswei nan sapwellimatail program en kaweid. Iet Palikir Likin lamalamki arail tungoal koul, ketipin kin kihrla katamandohng ie atail limpoak, samwa samwoher. Komw mwahngih me PUC kak sawas kaweid ong wiring en ihmw kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC customer service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipeiwei sang V6AH Radio. komw mwahngih me sohte ihmw kak kokouda limwahn kai wair kan de sahlmete me kin poudaki tuhkehn lioal kan? Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipeiwei sang V6AH Radio. wet kalahngan. Pwehn pere amw sehn, pwohngpwong wet inenen amw sehn. pirpir singer. I ahpw mwohde ni pwongki ripe ripen, e singer nan pihl en mesei. Pweipweikauki ahi ahlo. Pweipweikauki ahi aner, waremwen kesewar mie. PUC komwkomwei sang radio en Pohnpei, Radio V6H, 0.8 minit 4 mwohn kuloak 8 nan sapwellimatail program en Sounkomour Council Church. sarong samsa. Wa Tripilata kesempwaliki. Minit 36 doadoahk kuloak 9 nan sapwellimatail station en Sukusuch. Maing ko, ih komweit pwoatet me kaimwiseklahr sapwellimatail komweit pen soutik en rahnwet. Oh ih me weliandi management oh peki mahk wasa kan me seitar en ketin kupwure ketin kaweid. Pwe ih sapwellimamwail kaweid me pahn inenen kapwaiada sapwellimatail doadoahk. Sapwellimatail program soutik et pahn kamwakid live feed nan YouTube, Facebook, Cable TV channel 52 pahn patohwan personal en menseng lakapw. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Ansou kiset I men patohwan kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu oh patohwan kalipwe me met iei Ellingen Pohnpei V6AH. Oh e pahn patohwan ritidihsangehr wehi pokon en Pohnpei sang dolen Ierinet nan wehin Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patohwan epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449 me kehlailki waht nen, nan FM megahertz 88.3 me kehlailki waht 800, nan V6AH Facebook live feed, nan V6AH YouTube live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22. Once again, you have been listening to the Voice of Pohnpei, V6AH, which is now closing its transmission from Dolen Ierinet, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, on V6AH Facebook and YouTube live feed, and on FSMTC cable TV channel 22. We are Pohnpei. We are strong and we are proud. We honor and defend the tradition of our forefathers, and we adapt and excel in all worldly new fields and technologies. We honor the sacred legacy of this island with our thoughts, words, and actions. Let our lives be a testament to the majesty of our island, for we are the product of its majesty. Kitail mehn Pohnpei, kitail kesempwalki wahu ni eh pahrekier sapwekei ka oh wia poahsoanepen sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki sapwellimatail tiahk oh wiewia kadoudoudo kan me kin kasalehda ihs kitail ni atail wia mehn Pohnpei oh ni eh kin kaweidada sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki, lirohrohki, ohlki, oh kin padapadok poadopen nin limatail ei sarawi. Kitail sapwellimaniki roson oh kupwurmwahu, oh kitail kin sapwellimaniki kairoir me kin peipeian oh ididawehn ieweken mwehi. Sapwellimatail mahsen, madau, oh ieias me wia poahsoanepen lingan en pei sarawi wet, oh ih kitail me wia wahn lingan wet. It has been a pleasure serving you today. Thank you. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Euro, sapweniki Pohnpei sokosokone oh rongeiki pahr ier pohn imadau, rongeiki pahr pahn kokosen mwehi oh mwehki ewe kieri sohkelekel oh mwein saudel euro lower pahr. Mwein saudel euro lower pahr oh re kaudokier soukampwulo oh re apwtarikier soulikinando, en tohn pwekada nanmwarki, en tohn pwekada nanmwarki oh pwokipwokida atail sohkelekel oh rapsaladokier lokolokaia oh Pohnpei konehr tuwere. Wahu pahrokier sahpwakei kat, re kasoisoier sansaladok. Ede kahkihsang kahkihong ared pene, medewe kalala wiewia saramwahu. En rohrohki irepen sahpw, poadopoadok poadopen sahpw sarawi. Kihkihong pwung mehlel en pwongin anih kei ka. Ahnok pwungier soanamweidok sangehr eh. Pohnpei ahi wasahn kousoan kaselel, Kauno me pahn ketin sinsile ie. I sohte pahn kak ma